Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu wa qatada bihudah ila liqa'illah. Aqulu da'iyan wa mutadarri'an ilaihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah. Wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah wa ibti'adah. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla. Wa anta taj'alul hazana idza syi'ta sahla. Sè molja para kiyaè, sè molja para habaib, sè molja para ustad, sè akompol bân sè bhâdhi akompol è majlis malem mangkèn, du'aaghi malar moghâ terrosa sehat. Barokah omor, barokah rejekkèna, barokah amalla, kaulâ ajunan malar moghâ mèlowa barokana. Yang terhormat segenap pengurus MWCNU Kecamatan Suboh, baik dari unsur syuriyah maupun tanfidziyah. Yang terhormat pengurus ranting NU se-Kecamatan Suboh, kong-langkong sè dhâri dhisa ka'dinto, baik dari unsur syuriyah maupun tanfidziyah. Banom-banom yang hadir, badan otonom sè jhughân bhâdhân kaulâ hormatèn, para pejabat pemerintah yang hadir, utamanya dari Forkopimka, Forum Koordinator Pimpinan di Kecamatan Suboh. Èngghi ka'dinto Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, jhughânan Ibu Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, dan juga Babinsa dan Babinkamtibmas yang bertugas è dhisa ka'dinto. Yang terhormat Khadim Majlis Sholawat Nurul Hidayah, sè samangkèn ampon memasuki milad keempat. Semoga akan ada milad 5, 6, 7, 8, 9, 10, sampai 100. Mula dâlâ 100 matè kabbhi nèka. Semoga dilanjutkan oleh anak-anak kita. Sè molja sadhâjâ panitia yang terlibat dalam acara milad malem mangkèn tanpa terkecuali, sadhâjâ petugas mursyid, petugas rebana, mon ta' tokang rebana, petugas penerbang, sè tokang tebbhu terbang, jhughânan ajunan pecinta Nabi, pecinta Rasul yang tergabung dalam Majlis Nurul Hidayah. Dulu, lekkas marè, ya kan, nèka kan ghântè ana' ghulâ. Ana' dâ' enna', ghulâ aghântè ana' è kassa'. Arèya tao jhâ' rèng jhâ' bâdâ iyâ. Tao neng-neng ma' ghighir malolo. Ghulâ ghi' ta' marè la ghighir. Dulu ada ulama bernama Imam As-Sakhawi. Bâdâ sè nyebbhut asmaèpon beliau Abul Khair As-Sakhawi. Siapa beliau itu? Beliau itu adalah ulama yang berasal dari satu daerah di Mesir, namanya daerah Sakho. Dhâddhi, jhâ' sakèng sampèyan nèka para rabu dhâddhi ulama, pas èkoca' ulama Al-Kettawi. Ghânèka, ghi? Al-Kettawi. Orèng Kettah. Bhender, ghi? Mangkana rèng Madhurâ ka'dhissa', mon bâdâ ulama, Al-Manduri. Mandurah. Al-Mandurah. Jadi Mandurah itu ada tahu. Itu melahirkan tokoh-tokoh besar loh dulu Madura itu. Termasuk samangkèn ka'dinto ada ulama produktif pengarang kitab yang diakui internasional. Madura. Asmana pasèra? Kiai Haji Thoifur Ali Wafa Ambunten, pengasuh Pondok Pesantren As-Sadat. Kitabnya itu dicetak di Mesir. Allahu Akbar. Tafsirnya itu dicetak di Mesir. Orèng kamma? Sumenep. Ada juga ulama produktif di daerah Sampang. Bâdâ Ki Ghazali, bâdâ Ki Barizi. Ka'dinto ulama produktif, karangan kitabnya bânnè polowan jilid, polowan judul. Per judul itu bisa ada empat jilid, ada lima jilid, ada 10 jilid, dan sebagainya. Masya Allah. Termasuk Mahaguru dari Madura yang melahirkan tokoh-tokoh besar, termasuk orèng wali-wali bi' soghi. Nèka lho, ghi. Pasèra tokoh besar itu? Syekhana Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bangkalan. Ka'dinto para rabu, Allahu Akbar. Termasuk bi' soghi panèka sè adhâteng ka'dinto, mènabi malem tong Rejjeb. Bhuju' sapa? Èngghi karowan apa? Kaulâ paèghi, kaulâ padahal kaulâ ngosaè du kalè, kan? Ngèssè'è du kalè, ya? Patèyan los. Pamekasan. Ngghi, kan? Pamekasan, kan? Jadi, Madura itu luar biasa. Maka, oleh karena itu, Syekhona Khalil katanya pernah aghâbây tello' mim, Al-Makkatul Mukarramah, Al-Madinatul Munawwarah, Al-Manduratul Mubarakah. Allahu Akbar. Sampèyan, sakalè non, sampèyan nèka ghun bâdâ è luar Madhurâ, tapè hakèkat sampèyan nèka rèng Madhurâ. Kèng Madhurâna swasta. Mon sè Madhurâ asli sè ka'issa', ghulâ swasta kèya, jhâ' ghulâ lahir di Jember, besar di Probolinggo, pas terros kemudian cè' terrona ka rèng Mekkasân. Molaè cè' terrona. Nah, terrosaghi. Ètabâng, endâ', kabin, ya ollè AA sapidato rè, Pak. Oke. Nah, mon AA ku, Pak, negeri. Lahir di Madura, berbahasa Madura, dan besar di Madura, sampè' samangkèn ngurusè Madura. Mon ghulâ swasta. Jadi kita ini sama. Ghulâ bân sampèyan nè padâ Madhurâ swasta. Sama? Jadi Abul Khair As-Sakhawi, Sakhawi itu dari Sakho. Di mana? Mesir. Sampèyan pernah ke sana, Kiai? Alhamdulillah, ghulâ sampè' mangkèn padâ ta' tao. Di mana sampeyan tahu itu, Kiai? Saya mendapatkan dalam kitab Mausu'ah Kuwaitiyah. Nèka kitab Mausu'ah Fikih Kuwaitiyah, ka'dinto dari negara Kuwait. Di situ ada kalimat begini, "Abul Khair As-Sakhawi itu siapa?" Kata beliau, "Faqihun." Beliau adalah ulama yang ahli fikih. Muqri'un, ahli qiraat. Qiraat sè sowara, oh, berkat. Muqri'un itu ahli qiraat itu yang menguasai qiraatus sab'ah. Dhâddhi bacaan Qur'an ghuru, Bu, bacaanna, Bu, ghuru bâdâ pètto' madhab. Mangkana èkoca' qiraatus sab'ah. Mon ghulâ bân sampèyan kan sè biyasa-biyasa, yu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Kan biyasa, kan? Maliki yaumiddin. Ghuru mon bâdâ madhab laèn. Maliki yaumiddin. Pada saja nih, kayak. Jadi, macam-macam. Oh. Bâdâ sè, "Wadduha wal laili idza saja." Bâdâ sè maca, "Wadduha wal laili idza," jadi terro mondhuk. Terro mondhuk akabin. Ya, dâlâ ta' ngèdhing kabhâr jâ' apa. Terus sapa? Jadi Imam As-Sakhawi kènto faqih, muqri, apalagi beliau itu adalah muhaddisun, ahli hadis. Yang memahami tentang hadis, nèka sahih, apa dhaif, apa hasan, nèka mutawatir, apa hadis ahad, macam-macam. Kan itu yang paham beliau. Siapa lagi? Apa lagi? Mu'arrikh. Mu'arrikh itu ahli tarikh, ahli sejarah. Beliau itu sejarawan. Apalagi? Mungkin belum mulai kenal, Guru. Marèn pendapat pa enga' napa? Padâ pa' ka Nurul Hidayah marèn. Ini biasa aja, neng-neng. Mulai ta' cocok modâ. Bot. Entar dulu. Kan empèyan can soro sopa abit iku. Niki ricik, Bu. Bi' kulâ niki biji ganteng sèttong, niki mulai paham. Sampèyan, ngghi? Terus. Musyarikun fil faraid. Beliau itu mendalami betul dalam ilmu faraid. Ilmu faraid nèka mangkèn ta' patè èangghuy. Faraid nèka napa? Orèng mon matè, bârisanna ghuru faraid. Embu' lè bârâmpa, ana' dhibi' lè bârâmpa, anu lè bârâmpa, èwaris ro, Bu. Èghi-bâghi ro. Mon mangkèn kan èkatokar. Rebbhu'ân sangkol. Mon matè bapa'na bân ebuna bânnè èkarebbhu' sè majâr otangnga, èsarè sertifikatta. Bâdâ tadâ'? Jhâ' lalakona. Padahal tarètanna la marè berri', abâ'na la marè berri', padâ la padâ, ghi' arebbhu' kadhin tarètanna. Bâdâ tadâ'? Ara parkara sampè' dâpa' kapan-kapan, bâdâ tadâ'? Ya, mon kèrana toro'a napso, ta' kèra marè. Betul? Orèng nèka sè marèya terro dhunnya nèka mon la bhâdhânna ètotop dhi abu. Mon la ètotop dâri tana, buru marè, mon ghi' ta' ètotop tana, korang malolo. Anapa? Èbher nèka adâ' nyamana, èbher nèka marè. Marè nèka terro sè nèka, marè nèka terro nèka. Kenapa? Ya, èdingngaghi Musleh. Penasaran. Dâ' remma mon nompa' mobil roya. Ohohoy. Arè palèng pèkkèranna dhâsar, ya. Penasaran. Ompama empèyan ngataoè bâdâ roma mapan, dhin empèyan padâ mapan. Enga' apa ko' iyâ pon pas tèdung ka roma nga' rowa iyâ? Lu jhâ' lakèna la ghântheng pas ngoca', "Apa ko' engko' mon pas andi' lakè nga' rowa iyâ?" Ella, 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 ella. Nèser. Sè bâdâ sokkor. Empèyan ta' langkong nyo'on sapora. Ghuru mon bâ'-abâ'ân korang, korang malolo, korang malolo, korang malolo. Adâ' carètana manossa nèka samporna. Adâ' è bhârâng-bhârâng sè bâdâ nèng dhunnya nèka samporna. San la ternyata sandi' ternyata ta' memuaskan. Èdingngaghi. Èdingngaghi. "Man talaba akhan bila aibin baqiya bila akhin." Sapa orèng sè nyarè kanca, sè kancana jârèya kodhu samporna, nyarè binè kodhu samporna, nyarè lakè kodhu samporna, dâ' kakoranganna sakalè. Baqiya bila akhin, empèyan sampè' bilâ bhâi ta' kèra andi' lakè, ta' kèra andi' binè, ta' kèra andi' kanca. Kodhu akaca sapa abâ'? Lho, kan makè nga' ghulâ nèka, nga' ghulâ. Terro nga' nèka, terro nga' nèka. Tapè apa, sapa abâ' ghâllu? Betul, kan? Nga' ghulâ tèngghi, ghâllu èkendhâi bân binè lonto. Oh, kejjhâ' sabâng tatambâng lembâng ta' lètrèk lontong. Aduh. Dhâddhi, ghân-ghân, mo jangan la. Yâ la, sè bâdâ arè la paparèng dâri Allah. Bismillah. Mandhâr dhâddhi sè barokah. Mandhâr dhâddhi sè manfaat. Ana', mon ètoro' penasaran, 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 ta' lemmar. Betul? Mangkana orèng ini kadang-kadang terlalu banyak aturan, dia itu akhirnya terpancing untuk melanggar aturan. Coba, terlalu banyak aturan, maka yang menerima aturan itu juga terpancing untuk melanggar aturan. Coba mèyan kabâlâ, "Sènga' iyâ, Cong, jhâ' ka bârâ' la." Arowa ngoca', "Bâdâ apa è bârâ'?" Penasaran, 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 èlabâs ka bârâ', Pak. Ngerti, ngerti. Mangka neng dâlem Islam nèka, maaf, ya, neng dâlem Islam nèka sederhana. Napa? Mayu bân maca syahadat, mayu bân abhâjâng, kan sanèka kan? Mayu bân azakat, mayu bân apasa, mayu mon andi' bân haji. Simpel. Simpel. Ghânèka para rabu, mon mampu kalako, mon ta' mampu narèma. Contona zakat. Mon mampu, majâr. Mon ta' mampu, narèma. Kajâ' nyaman. Haji, mon mampu, kat berangkat. Mon ta' mampu, nyarè ghânjhârân haji. È Madhurâ, è Bisoke, è Subo. Contona, "Wal jum'atu hajjul fuqara wal masakin." Jum'atan lo hajjina rèng pakèr, Jum'atan lo hajjina rèng mèskèn. Ghuru Jum'at, ghuru hajjina. Sala la ta' hajji, ghi' ta' Jum'at. Ngghi. Sampè' para rabu Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Mon nyarè sè hebat, bânnè ghun Jum'at, mon nyarè sè hebat, napa? Bhâjâng sobbhu jhâ' toron sampè' matahari tèngghi satombhâk, pas sholat sunnah dua raka'at, ka'dinto ghânjhârânna hajji umroh samporna, samporna, samporna." Ghânjhârânna èkaollè walaupun dia tidak ke Mekah. "Man lam yastati'il wusula ilal bait, falyaqsid rabbal bait." Saya ulang, "Man lam yastati' al wusula ilal bait wa huwa minhu ba'id, falyaqsid rabbal bait li'annahu minhu qarib." "Wa huwa qarib, bal aqrabu min hablil warid." Ngartè, ya? Sip. Sukses kok berarti. Mon morok langsung ngartè kabbhi kan ndak ghunana kèya udah. Mangka mbiyan ta' ngartè, alhamdulillah. Siapa orang yang tidak bisa sampai ke Baitullah? Ayo, Kit, karena Baitullah jauh dari Kettah Subo. 50 juta. Mon umroh, 33. Mau nih, Bang. Punya. Halo, lakona. Ghulâ sambung du'a, insyaallah bulan Oktober, November. November, insyaallah, berangkat bersama 435 orang. Satu pesawat. Mayu, neng Lembang mayu. Terteka hajat kabbhi. Dhâbuna, sapa orèng sè ta' bisa sampè' wusul dâ' ka Baitullah, karena Baitullah jauh secara fisik, mayu nojjhu ka Allah sè andi' Baitullah, karena Allah nèka semma', bahkan lebbi semma' katèmbhâng orèng lè'èr. Udah lah. Allahumma shalli ala Muhammad. Lebih semma' dari orang. Itu Allah. Siapa lagi? Apa lagi? Beliau itu musyarik fil hisab, ahli matematika. Dhâddhi ulama lambâ' nèka, Bu, bânnè ghun tao aghâma malolo, Bu, matematika, kimia. Ya. Masa, Kiai, matematika itu harus dipelajari? Dâremma sampèyan mon pas dhâddhi apoteker ta' tao matematika? Ta' la pas matè kabbhi. Nèmbhâng obat ro pas lebbi, lebbi, adâ' mabuk kabbhi. Dâremma sampèyan mon ta' tao matematika yang mau menentukan nèka bulân nèka keluar sekian derajat? Mon la sekian derajat kan kodhu tao matematika. Dâremma sampèyan yang mau menentukan timbangan mon ta' tao matematika? Dâremma sampèyan sè mètonga dhâghângan mon ta' tao matematika? Dhu jhâ' rèng sampèyan nèka dâlâ apal, dâri apal ghuru dhâng-kadhâng ghuru nèng TikTok, ta' ngabâs jhâ' ka kalkulator. Can kok canggih, ya. Bâdâ sè dhâghângan, ya, ownernya rumah makan, ta' ngangghuy kalkulator. Berapa, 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 350, kok. Kèng mon rèng po-seppo lambâ', jhât apalan, Ibu, ya. Anu perkalian, kan apal pon lambâ', kan. Mon samangkèn bhunten, dung ter-pènterran nyarè kalkulator. Èngghi, kan? Ya lah, biasa. Apalagi, wa tafsir, beliau ahli tafsir. Apalagi, wa usulil fiqh, beliau ahli usul fiqh. Ya, nèka ghulâ sè kerja, deh. Hafizal Qur'ana wa huwa shaghir. Beliau itu hafal Quran, Imam As-Sakhawi itu masih kecil. Halo, masih kecil sudah hafal Quran. Ghulâ bân sampèyan, alhamdulillah, bânnè kecil. Bânnè na'-kana', no'-kono'. Towa la. Ta' apal, jhâ'. Bhender. Ta' apal Quran, la apal. Yasin, noro'a kabbhi. Polana bâdâ sè mimpin, coba ocol kadhibi'. Abu, aca' lonca'. Salbut ta' salbut? Sip. Bila Anda mengalami nasib seperti itu, percayalah dan yakinilah, saya sama. Sama. Wis, lanjut. Wa hafidha katsiran minal mutun. Beliau itu hafal banyak-banyak matan-matan hadis. Hafal. Allahu Akbar. Mandhâr na'-kana' kita seperti beliau, ya. Apa isi pendapatnya? Dengarkan, wahai saudara-saudariku, para pecinta Nabi di Nurul Hidayah. Innallaha, saongghuna Allah, yastahyi, todus pasèra Allah, ayyuhriqa qalban, ngobbhârâ atè, èobbhârâ bân Allah, Allah todus, ta' kasokan, dan ngobbhârâ atè, fihi hubbun li Rasulillahi shalawatu rabbi wa salamuhu alaih, bilâ nèng dâlem atèna orèng ka'dinto bâdâ cinta ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah todus sè ngobbhârâ, sè mapotthona atèna orèng sè bâdâ cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Fa absyir ayyuhal muhib. Èdingngaghi, fa absyir ayyuhal muhibbu. Berbahagialah wahai orang pecinta, hè rèng Nurul Hidayah, sè samangkèn ampon milad keempat. Berbahagialah kalian sè samangkèn ka'dinto mencintai Nabi. Kenapa? In kana hubbun, in kana hubbu hadratil Habib sallallahu alaihi wasallam fi qalbi. Bila mana di hatimu itu ada cinta kepada Nabi, fala yuhriqallahu qalbaka fid dunya. Maka sekali-kali Allah itu tidak akan pernah membakar hatimu itu di dunia. Dengan apa? Dengan bil hammi wal hazan. Embiyan nèka atèna ta' kèra èpasossa bân Allah. Orèng nè mon cè' lebur ka Kanjeng Nabi, ta' sossa. Dhâddhi sampèyan nèka mon terro lebur, mon terro ta' sossa, akadhi la, palebur ka Ghustè Kanjeng Nabi. Sampè' Habib Umar Kaisar Tarim adhâbu, "Bila mana ada orang mencacimu, bila mana orang mendengkimu, bila mana orang banyak yang sudah ingin menghancurkan reputasimu, beralihlah dari mulut dan dari mulut kata-kata, dari kata-kata yang keluar dari mulut mereka. Beralihlah kepada Nabi Muhammad, karena Nabi Muhammad lebih indah dari semuanya." Beralihlah kepada Nabi Muhammad, karena Nabi Muhammad lebih indah dari segalanya. Ayo, Nak. Sè tokang tebbhu. Ayo, Nak, baca, Nak. Marèna nè' sakonè' korang. Ayo, malè bâkna. Bilâ bâdâ getaran neng atè kaulâ bân ajunan, napa polè pas sampè' matoron aèng tèngal, aèng mata, berbahagialah. Berarti ajunan ka'dinto neng dâlem atèna ampon bâdâ signal cinta ka Ghustè Kanjeng Nabi. Walaupun kita tidak menangis, tapi dalam hati ada getaran tadi. Itu luar biasa, sudah pasti ada cinta kepada Nabi Muhammad. Maka itu terus dipertajam, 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 dipertajam. Karena itu akan menghilangkan semua kesusahan di dunia. Kalau berarti dihilangkan kesusahan, yang akan didapatkan adalah selalu tersenyum karena bahagia. Keluarga dilihat akur, anak-anak sama-sama tunduk, rizki dilancarkan yang barokah. Akhirnya, orang tersebut akan dijauhkan dari rizki-rizki yang tidak halal. Dijauhkan, dijauhkan. Yang tidak halal dijauhkan, yang halal didekatkan. Amin. Jadi akhirnya beliau itu orang yang selalu itu akhirnya tersenyum. Malam hari tubuhnya sudah menjadi alarm. Akhirnya apa? Kaget, tersentak, langsung masuk ke kamar mandi, wudhu, berdoa kepada Allah, sholat malam dua rakaat. Istiqomah, istiqomah, istiqomah. Akhirnya apa yang disampaikan oleh kubur? Kubur bilang, "Ana baitud zulam. Saya ini adalah rumah yang gelap, gelap di atas gelap, kegelapan di atas kegelapan. Tolong, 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 tolong. Bawa pelita, bawa lampu." Apa lampunya? "Fanawwiru bi sholatil lail." Sholat malam. "Ana baitul afa'i." Katanya kubur, "Aku itu adalah tempat di mana di dalam diriku itu banyak ular-ular berbisa yang siap menyantap, yang siap memakan tubuhmu, karena tubuhmu sudah tidak bisa berbuat apa-apa. Tubuhmu sudah mati, ruhmu sudah habis. Di situ kamu pasti akan disantap. Ayo, ayo, fahmilit tiryak, bawa." Bawa apa? Penawar racun. Apa penawar racunnya? Wa huwa, adapun penawar racun, Bismillahirrahmanirrahim. Baca basmalah. Apa lagi? Wa ihraqud dumu. Alirkan air matamu seperti mana air mata panjenengan yang barusan mengalir. Itu adalah penawar racun nanti yang ada dalam kubur. Allah. Allah. Allahu Akbar. La haula wala quwwata illa billah. Bahagia, Ibu, Bapak. Kaulâ bân sampèyan bâdâ neng Nurul Hidayah. Berbahagia. Nèka molaè ghellâ' èparèngè sejuk. Molaè ghellâ' acara nèka berjalan landai tapi pasti. Sampè' kaulâ ghi' bhuru ngabâssaghi nalèkana kaulâ maca sholawat, diiringi rebana, sampèyan bânnya' sè meneteskan mata. Can kaulâ, nèka berarti insyaallah majelis ini luar biasa. Berarti kan ghi' bâdâ nilai, bâdâ getaran, bânnè bur-lèburân. Bânnè namong bur-lèburân, tapè ternyata bâdâ ollèna ka atè. Karena napa? Sè sarè kaulâ bân empèyan nèka odi' napa? Rohatul bal, tennang atè, ro. Empèyan makè alako ka Malaysia kan nyarè tennang atè. Empèyan makè alako ka Mekkah kan makè terro tennang atè. Jhâ' bâdâ orèng entar ka Mekkah panèka, kèng alako dhâddhi anu, cleaning service, betul ya? Dhâddhi marbot, dhâddhi abersihan. Sè ditanya'aghi, "Bân ma' endâ' bâjârân sakonè' abersihan neng Masjidil Haram?" Napa jawaban? "Tang bâjârân makè sakonè' engko' kerrèn." Apa? Karena sè bersè Masjidil Haram. Tang tatangghâ bânnya' ta' dâ-padâna, engko' bân arè. Allahu Akbar. Seperti Keraton Solo dan Jogja, ketika ditanyakan, pejabat-pejabat di Keraton Solo, Jogja itu kalau ditanyakan, "Berapa sih bayaranmu? Dengan tingkat sepertimu, golonganmu itu berapa?" Apa kata dia? "Saya tidak pernah berpikir tentang bayaran. Karena saya diakui menjadi abdi keraton itu sudah merupakan kebanggaan." Mon ghun keraton la dhâddhi kebanggaan, masa' ka Allah pas ta' dhâddhi kebanggaan? Masa' dhâddhi umat Nabi Muhammad pas ta' dhâddhi kebanggaan? Alhamdulillah. Semoga terus istiqomah Nurul Hidayah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ghulâ bhunga, satu bhunga. Karena, Masya Allah, karena kennengngan juga berpengaruh, ini juga berpengaruh. Pon, sè palèng akhir, apa katanya? "Wala fil akhirati binnar." Allah malu untuk menghukum dan membakar manusia bila mana hatinya itu ada cinta kepada Nabi Muhammad. Malu Allah untuk membakar manusia di api neraka. Todus sè Allah. Bânnè ta' kasokan, todus. Dhâddhi berarti mon orèng cinta, cinta ka Nabi Muhammad, èkatodusi. Kan bâdâ dhâng-kadhâng orèng, maaf ghi, Bu, ghi. Ollè mator ghi, ta' langsung ghi. Kan sampèyan bâdâ orèng ngabâs, aro ghântheng, aro wibawa. Engko' lebur ka rowa. Kèng ta' bisa engko' sè ngoca'a, todus. Dhâddhi dhi-budhina ghun, anu, kagum. Gitu juga. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan èkagumi bân Allah, ko' todus sè ngobbhâr rèya, ya Allah. Anapa? Bâdâ cinta ka Nabi Muhammad. È dhâlem nèka atolès bâdâ Nabi Muhammad, la. Dhâddhi mon kaulâ bân sampèyan nèka anto nèka pas sampè', nèka anto nèka tertulis, tergambar, terlukis, terukir nama Nabi Muhammad. Ka kamma bhâi kaulâ bân sampèyan pastè salamet. Pas nèka napa, Kè Mas? Talangkong mon semua. È bhumè nèka Nabi, Nabi Muhammad kabbhi. Pas sampèyan bâdâ tolèsan Nabi Muhammad nèka. Apa ta' enga' sampèyan mon pas sampèyan kepercayaannya seorang tokoh, ghuru makè polisi, terus. Terus. Ompama, sampèyan. Sampèyan ternyata, talangkong ghi, saporana ghi. Sampèyan ternyata pottrana gubernur, umpama. Pas nèng-onèng nyambâ' bân polisi, "Pak, saya putranya gubernur." "Oh, lanjut." Lah, iyâ. Ghun gubernur, jâ. Ghun sè Jawa Timur. Mon ka Jawa Tengah, ta' tao jâ, la. Gubernur mana sampèyan? Jawa Timur. Nggak bisa. Sini, maaf ya, Jawa Tengah, bukan Jawa Timur. Nabi Muhammad, Bu, al-mab'us rahmatan lil alamin. Diutus sebagai rahmat untuk semua alam. Bânnè Jawa Timur, bânnè Jawa Barat, bânnè Jawa Tengah, Afrika kabbhi. Nigeria, Uzbekistan, la sebbhut kabbhi, ko' jâ' iyâ. Bânnè pelajaran anu rèya. Bânnè ilmu bumi, bânnè ilmu alam, ta' pelajaran jârèya. Ah, kabbhi Nabi Muhammad. Arè, terros, talangkong, nyo'on sapora. Ju-kajuwân nèka, nèka Nabi ka Nabi Muhammad nèka. Terros è dhâlem kobhur ghâruwa, nabina malaèkat ghâruwa Nabi Muhammad ghâruwa. Wah, masa' Kè Muslim? Masa'? Ah, mala sa'-massa' mulai kira kan metta apa? Jârèya sampèyan la macem ngono. Ayo, bareng-bareng. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah dan malaikatnya bersolawat ka Nabi. Mana? Allah napa ma' solawat? Karena ghânèka ta' langkong. Nabi Muhammad nabi beliau, nabinya Allah, nabinya, nabi utusannya Allah, betul? Ya, diutus. Jadi pelanjutnya sè nerrossaghi ka bâbâ, sè menyampaikan risalahnya adalah Nabi Muhammad dan kekasihnya Allah. Ya, jhâ' la kakasih. Dâ' remma jhâ' la kakasih, mèyan. Duh, mèyan lambâ' ghuru, kan sè la laju ta' iyâ? Dek, lambâ' ghuru lho. Ghi' cintana ghuru, lakè kita itu lho. Mèyan kita mènta lèbâr. Loh. Dek ghâllu, ini kan ghâllu. Mèyan pèkkèr ngerres, mèyan. Kita mènta èberri' ghuru maksudnya bila ulang tahunna, èding-èdingngaghi. Aro ya, terro apa, terro apa, terro apa. Aro can terro, attas merek rèya. Kita mènta èbelliyaghi kan? Betul. Nabi Muhammad dibegitukan oleh Allah, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatardha." Mara mènta apa, Muhammad? Ghi' ta' mènta, lè bellina kandhâ', lè bâr-patabâr. Nabi Muhammad. Tapi Nabi Muhammad tidak menggunakan, maaf ya, tidak menggunakan fasilitas itu untuk kemuliaan dirinya dan keluarganya. Tapi yang dipikirkan oleh Nabi Muhammad siapa? Rèng ketthèr rèya. Orèng subur rèya. Buktèna napa? "Wallahi la ardha," ca'èpon beliau. "Wallahi la ardha wa wahidun min ummati finnar." Demi Allah, saya tidak ridha bila mana ada satu dari umatku masuk neraka. Allahu Akbar. Sè pèkkèr empèyan, lho. Ta' èpamaso' ka naraka, lho. Mon ghulâ ta' rèng èbitong, la bâlâ ghâllu. Mara Muslim mènta apa, bân? Sareng Allah. Èbitong adâ'. Ana' jhâ' pamaso' ka naraka. Ini, adâ'. Nabi Muhammad tidak menyebut istrinya. Nabi Muhammad tidak menyebut anaknya. Nabi Muhammad tidak menyebut keluarga dekatnya. Tapi apa? "Wa wahidun wa la ardha wa wahidun min ummati finnar." Satu pun umat saya masuk neraka, saya tidak ridha, ya Allah. Allah. Itu Nabi kita. Lemes. Sampè' orèng ketthè nèka mon apa-tapa, atapa ka bârâ', ka tèmor, ka dâjâ, ka lao', kan terrèng terro dhâddhi du'a mustajab. Bhender, ghi? Ta' kasar kan terro mandhi, ro? Nabi adhâbu, "Likulli nabiyyin da'watun mustajabah." Bân-sabbhân nabi rèya bâdhi du'a mandhi, ya, kok? "Wa inni ikhtaba'tu da'wati syafa'atan li ummati yaumal qiyamah." Kèng mon sè tang du'a sè mandhi rè bi' engko' ta' èkala', ta' langkong, bhunten. Tèghâl ghulâ mangkè ta' mandhi, èkala' ghulâ lagghu' neng kiyamat. Ghâbây apa, Muhammad? Kèng nolonga ommat abdhina tako' bâdâ sè ta' salamet. Acora'na la para' sobbhu, ro, yu. Seppè, yu. Mangkana empèyan nalèkana maca sholawat ghellâ' sampè' brebes mili, sanè tanya'aghi empèyan tor, sanè tanya'aghi empèyan kerrong ka Kanjeng Nabi. Wajar, Mbak, wajar. Kenapa? Walaupun kita ndak pernah bertemu beliau, loh, Mbak. Ndak pernah melihat bagaimana wajah yang indah dari beliau, bagaimana ketampanan beliau, bagaimana keindahan beliau, yang kita sebut bahwa beliau itu nur, badrun, syamsun, badrun, nurun fauqa nur. Bahwa Nabi Muhammad itu cahayanya matahari, rembulan. Beliau itu cahaya di atas cahaya, ketampanannya luar biasa. Sampai tangannya lebih indah daripada sutra. Bagaimana bila mana beliau kita kemudian diberikan, kita diberikan anugerah bisa memegang tangan beliau. Kita bisa sowan kepada beliau. Kita bisa melihat bagaimana keindahan muka beliau. Bagaimana indahnya bila mana kita disapa oleh beliau. Akhirnya beliau mengucapkan, "Ayo ikut saya ke sorga." Allah, tidak ada keindahan yang paling indah kecuali seperti itu. Mengapa kita sampai menangis? Karena Nabi Muhammad luar biasa membantu kita. Hidup beliau semua dikorbankan untuk kita. Maka wajar kita rindu kepada Nabi Muhammad walaupun kita tidak pernah bertemu dengan Nabi Muhammad. Tapi kita berharap dari mata yang sering melihat maksiat, dari mata yang sering berbuat maksiat, dari mata yang sering kurang ajar, dari mata yang tidak sering membaca Quran. Semoga Allah masih memberikan kesempatan untuk kita bisa melihat wajah indah Nabi, baik di dunia maupun di akhirat. Kèng cè' kerrongnga Nabi, cè' kerrongnga, cè' kerrongnga. Mandhâr tapangghi sareng ajunan. Kèng terro ngamponga, terro ngamponga, terro ngamponga. Terro ngamponga ka Nabi, terro mantowa dâ' ka auliya sholihin kabbhi. Malar moghâ long-polonga. Amin. Ya Rabbal Alamin. Terima kasih. Malar moghâ ajunan ampon sajhâm, sajhâm. Hah? Hah? La lambu. Enggak. Potong kue. Ko potong tumpeng. Nah, ko jhât lebur tong-motong. Arèya bânnè acara ulang tahun apa rè, milad sholawat. Mabruk, alfa mabruk, alaika mabruk, mabruk, alfa mabruk, alaika mabruk, mabruk, alfa mabruk. Ya miladin. Ayo bersama-sama. Mabruk, alfa mabruk. Ya miladin mabruk. Selamat hari milad Majelis Nurul Hidayah.